Pathen lungsetna jal in tu Ezra toh Nehemiah lekhabu i jil nauva, simmun 12 chan chu i hung lhung thei tauvin. Simmun 13 chan um in, hiche a last second chu hung hi tan e. Ahile, tunia hi Pathen loupina dinga Ezra toh Nehemiah chungchanga i jil diu a thupi chu ipi ham tia ahile, thulhuhna dihlou kithampi, thulhuhna dihlou kimaitopi chungchang i jil diu e. Hiche i jilna diuva ka toukhompi ho hi khat khat in amin ho ga sei leng. Hiche ka kom chana tou hile, Pakai lhacha Henry ahin, abana hile Pakai lhacha Kahboi ahin, abana Pakai lhacha Seiboi, na, Seiboi ahi. Ahile, ana lut pei jing u tauvin ahi. Lungching chang khat vei ana sim tauvin, hiche chun, Ezra bung 9 chang 6na chun hitin asei in ahi. Vo ka Pathen, nangma henglam hin vet ding ka jachat behseh jeng, ka mai asen leu jeng tai. Ka Pathen, ka chonsetnau, ka luvum sang uvin jong asang jo tan, ka themmonau vana akidong tai, atin Nehemiah, Ezra hi ataona ana mangin ahi. Ezra hin amite, Pathen chate tia kiminvo ho avetna, Pathen koma tao ding agot ding, agot lai tah hin ipi sei ham tia, Pakai, ngampel a nangma hin vet ding hi kahin ve ngam tapoi, jachatnan kadim e. Ipi bol ham tia ahile, hiche mite chonsetna jeh a lamkai khat hina, mite pohgih hahsat ding dan chu hichun apoh a, hitobang taona ana mandoh thei na. Amen. Thulhuhna dihlou kiti hi, thulhuhna sem kiti hi sei masa tou. Poimo tah le hi mihem hinkho dinga, thulhuhna i sem dia le i hinkho alamjang in, thulhuhna i sem khel a le vang chun, akikichai kihi jeng e tulai pao a dinga chun. Bazar i chia nehthei chohna thulhuh sem khel kiti chu ana pon e. Bazar i chia von khat choh khel thulhuhna sem chu ana pon e. Return bol thei na, kikhel kit thei. Amavang tunia thulhuhna i sei diu hi, thulhuhna sem loupi tah, mihem hinkho akhatna bana anina kakoi nei. Nangho jong kakoi diu katahsan in. Mihem hinkho a thulhuhna masapen le poimo pen chu Pathen toh nakiguijop hinam ti thulhuhna nakisem chu akhatna ahin. Anina thulhuh apoimo pen mihem hinkho a next to God, next to Pathen bana chu ipi ham tia le, mihem khat in najineina a itobang numei nalhan a, koitobang nakichenpi em ti thulhuh sem kiti, thulhuhna poimo pen anina mihem hinkho a ding chu ahin. Hia chu hitobang thulhuh sem khelna hi ipi ti chu i kimaitopi diu ham. Ezra toh Nehemiah phat laitah hi Israel chate hin, Moabites mite, Canaanites mite hiti hin, Pathen houlou, lim semthu ho, numei ho hi nasatah in ana kichenpi uvin. Hitobang hi Ezra toh Nehemiah in amu phat in, nasatah in alungsunga pohgihna le, ipi tia, Pathen deilou dan ahi, ahin muchen tan, amani jong in nasatah in suhdih ding ahin muhen tan ahi. Hiche chungchang ban neijah in isei diu ahi. Nehemiah, Ezra taona chu ingai tauvin, ahile, hiche phat na hi, ichan geiya na atoh em ti chu gasei leng. Israel chaten namdang jatdang Pathen houlou, tahsan kibahpi lou ho akichenna chungchang ahin, Israel gamsunga hin milim semthu houna ahung um tan. Hiche Israel gamsunga milim semthu houna hin adeh deh in mol sang lai, mun hoi lai lai, huilhin lonna gam hoi lai lai a chun Baal Pathen houna bu ahung kisem tan ahi na. Ahile, hiche chungchang a hin Nehemiah in itobanga, aphanai jatdang ahilouleh Pathen houlou toh nakichen u chu atipi em ahile, itobanga ana sei em ti hi ana veu tauvin. Hiche na dinga chun, Nehemiah bung 13 chang 23 hi hin sim kate. Hiche lai hin keiman Judah mite chu Ashdod numei ho le Ammon numei ho, Moab numei ho toh akichen u kamun ahi. Nehemiah kiti in hitobang hi amit tah in amu tan. Amu bana chun ipi hin bol tam. Hijeh chun achateu akeh khat jengin Ashdod mite pao amang uvin, Judah mite pao atho thei tapouve. Midang ho pao chu, akaina lamlam cheh atho uvin ahi. Apoimo dan dan chu kichen tona ahi. Hitobanga pao dang tho ahilouleh tahsan kibahpi tho toh kichen, achate atute ho hin, apu apate pao, Judah pao chu Hebrew, alangpi Aramaic ti ho hin ahe tapouvin. Moab te pao ho, Moabites te ho ahilouleh, Ashdod pao ho hi atho tauvin ahi na. Ahile, hiche bana chun Nehemiah in itobang asei kit nam ti hi ana veu tauve. Hichun kin jong amaho hitoh kakinan, kagaosam in, abang bang jong kadeng in, abang bang jong ajangsam u kabol chai pen ahi. Chuin amaho chu Pathen min in kakihahsel sah in, hitin kasei e, nanghon nachanu teu hi midang chapate toh nakichensah lou diu, nangho le nachapateu dinga jong midang ho chanute khu nakichenpi thei lou diu ahi, atin. Nehemiah hin nasatah in gihsana ana nei e. Chule hichea jildoh thei ding hi aumin. Nehemiah in asei chu ipi ham tile, nanghon nachanu teu ati hi, tulai houbung sung uva hile itahsan kibahpi lah uva isei nom u chu, minute hi number one a counseling ape masa ding ahi Nehemiah hin na. Nanghon nachanu teu kiti hi, tahsan kibahpi lou toh nakichensah thei lou hel diu ahi ti hi minu ho hi counseling nasatah in abol e. Hiche bana chun, nachanu teu midang napeh keu hilouvin, nachapa teu jong hi, jatdang numei ho nalahpeh thei lou diu ahi, nakichensah thei lou diu ahi, nasatah in counseling ana bol in ahi. Ahile, ipi ti em tia ahile, hiche lai Nehemiah in, hitobanga sei ngailou ho ajangsam a bou akinahpi kiti hi ingaito ahile, pao hoilou tah khat chu ahi. Ahinla, hiche laiya simmun in aseina toh kilhonin, hitobanga lamkai khat in mi jangsam a bou, mi vo, mi toh ana kinah kiti, public a dinga, japi lah dinga, sajai na ti na, punishment khat chu ahi nai. Ahile, hiche public punishment keu hitalouvin, isei nom kit u chu ipi ham tia ahile, ichan geiya hi, nasatah in, mi tamtah ngai dingin, Ezra, Nehemiah, lamkai pa hi kiti hitobanga abol hi, aphamo toh hiche pa lamkai dan ding tia mi aphun ding tamtah um kit in ahi. Ahile hitobanga gel khelna nei ding hilouvin, minu mipan achate adihlouna mala ajeh ding mong ahi na. Hia chu hitobanga mi vo, mi lah mi vo kiti hi, koima jousen abol thei pon. Minu mipa thakhel lamkaipi pon abol e ti chu simmun in asei. Hichun hitobang hi ngaikhelna hilouvin, ngailut vanga minu mipa, Nehemiah hin minu mipa dinmun, Israel te achate banga ana khoukhahna khat chu ahi na. Ahile abana isei nom khat u chu, sei nom khat chu ipi ham tia ahile, hitobanga kichentona, thulhuhna dihlou kisemna chungchang a hin, nasatah in Solomon hin pa jong adihlou dan akimu tan. Mi tamtah chun nilkal nomna in Solomon in ji 1000 anei chu la, atin, sei tama jongle, Pathen in aphal pon, abana simmun a ini lut ding in ini vet diu ahi. Ichan geiya sukha ham tile, Pathen houna, nang toh Pathen houna relationship asukha in, chukeu hilouvin Solomon lenggam ahung kichai chai in achapa Rehoboam phat le ipi ti ham tia ahile, lenggam khat chu lenggam ni in ahung keh tan. Hichan geiya hi, lhagao lam toh tahsa lam a hi, thulhuh dihlouna kichenna sem in nasatah in atongkhai ti chomcha iseidoh nom u hihen lang. Amen. Tuna banin, Nehemiah in itobanga lethuhna apem ti hi aban evangelist Henry koma, Henry a kona ingai diu ahi, tuna ma phat napeu tauve. Ahile kipa umin aban chal kit tau hitin, Monday lesson a ini lut kit tau hitin. Hiche Monday lesson a hi, ipi ham tile, Nehemiah in amite aphosa ti chungchang hi ini jil diu ahin. Nehemiah bung 13 chang 26 le 27 chu ini sim masa utin, aban ban a ini che ding kanom in ahi. Hichea hin, Nehemiah bung 13 chang 26 le 27 a hin hin simdoh jing katin. Hitobanga midang numei akichenpi jeh a Israel lengpa Solomon chu chonse hilou ham? Namtin vaipi hijat lah a hi Solomon tobang leng dang ana umlou ahin, ama vang chu a Pathen in alungset in, hijeh a chu Pathen in ama chu Israel pumpi chunga leng ana chansah ahije. Hijongle hichea chun, gamdang numei hon amapa hi achonsetsah thei jeng uvin ahi. 27 a. Chutipi chu ahitah le, keihon nangho thu hi kalah uva, hitobang thilse hi ibol uva, gamdang numei ho ikichenpi uva, i Pathen u douna a, jou le nal a thil ibol jeng diu ham, katin ahi, tin Jeremiah chun ana seiyin ahi. Solomon chu ijat tah ma bung chun Solomon hi nasatah in ji tam nei jeh in jong atahsanna hi nasatah in ana lhadai jin, thuhtah in ama hi adeilhenna, ama chama ana kisem jeh chun Solomon chu thuhtah in chonsetna a jong ana lhunglut e ti jong hi akimun ahi. Gasei be ding chun, Deuteronomy bung 17 chang 17 a chun, lengpa chun numei ji dang jong, numei ji ding jong akihol be lou ding ahi, atin na. Jongle, achuti lou le, alungthim kiheimang ding ahi, tin jong. Deuteronomy bung 17, chang 17 a hin, thugahna ana bolpeh sa ahitai, ti hi akimun ahi. Hijeh chun i vet na ahile, Solomon a kona jildoh thei example ipi ham, ga jildoh thei hi adihlou lam, ahoilou lam a ana chen ahi. Hijeh chun, ipi ham iti le, ama in akichenpi ho chu, thu chom tong le, akichenpi ho chu, ji khat a pat a chunglang ahi nama jong le, Nehemiah hin chulai jildoh thei dinga ahin tahlah chu ipi ham iti le, aman ji a dinga akipui ho chu Pathen hou lou, milim dou, milim hou, milim doi hou, ho ngen ana hi kha kit, kha kha len ahi. Hiche ho chu ahi. Hiche lai bana hi ga che a, ga che kit le hen. Ipi dinga Nehemiah in amite intermarriage ti le ipi ham, kichentona kiti hi ana suhdih a, ahilou le, ana phosal ham. Ajeh chu amite hi pagan ti ham, milim hou, Pathen hou lou ho toh hin ana kichento hi chu. Na, hijeh a chu, hiche hi ama suhdihna ana pe. Hiche chungchang hi vet na ahile, Genesis bung 6 chang 1 a pat a chang 4 chan ipi ham. Thil tamtah Genesis langa jong vet le ipi ham. Pathen chapaten mihem chanute kichenpi ti chungchang jong akimun na. Hiche chu sei leu hen thil tamtah ji seidoh ding um hin hijongle phat um talou jeh in nahon jong ana khol be un lang. Chule Genesis bung 24 chang 3 le chang 4 ahin. Genesis bung 28 chang 1 le chang 2 ahin. Deuteronomy bung 7 chang 3 le chang 4, chule Second Corinth, Corinth thot nina bung 6 chang 14 ahi, nahon jong nana sim kit thei u ahi, tu hapta simmun hi. Aban che kit le hen, hiche a, kithupeh hi, ijat dang ho toh kichento lou ding tina hilou ve na. Jat dang ho toh kichento lou mong mong ding tina a kisei pa ahipoi. Ipi kisei nam ti hi iga kholtoh chan a le a context in milim doi ho ho toh kitimat lou ding, kichento lou ding ahi ti hi kiseina joh ahi ti pa hi haimil pou tin na. Pathen mite le Pathen mite, Pathen hou gel gel kijongle namdang toh kichen chu aphamo poi, tina joh ahi. Ahinla, masanga Nehemiah te ho phat lai, hiche lai phat chun Israel te chun jat dang ho toh, milim ho toh, ana kichento jeh u chun, nasatah in a Pathen houna jong ana suboi tan na. Alangkhat a sei ding chun, Pathen mite Bible phat lai a chun, Mose ho jong chun, jat dang ana kichenpi tho ahi na. Jat dang ana kichenpi in Mose chun koi ana kichenpi ham tile Zipporah ana kichenpi in. Chuche chu Midian mite ahi kit in na. Chule Boaz chun Ruth ana kichenpi kit in na. Ruth, Moabite mite ahi kit in ahi. Ahinla jat dang hi jing vang chun amaho chu Pathen hou, Pathen ging mi ahi jeh chun ana kichenpi tho uve ti haimil pou tin. Christian te chun jat dang hijongle Pathen hou ahi poupou uva na, Pathen thulhuhna sema hinkho mang ho chu kichenpi mo ahipoi tina joh ahi. Chule, aban la che kit leu hen. Ezra le Nehemiah phat lai a aboina pipen chu ipi ham tile Pathen tahsan lou ho toh ana kichento pau chu ahi ti chu kana sei tan. Aban jong, hiche lai phat a hi Pathen hou lou, aji teu chun aboinau chu ipi ham tile, amilim hou ho chu dalhah nom louna, na, anei u ahi ti chu. Hijeh chun dalha nom, adalha nom pouvin. Nehemiah chun ipi ham, mihon thulhuhna phalou anei nau chu aman alunggimpi lheh jeng. Na, alunggimpi in chule, alungphatmopi in, agentheipi lheh jeng e. Hiche hi Pathen in akipumpi lou nau jong chu vetsah ahi. Pasal ho dinga chu kipumpi ngai ahi na, Pathen toh. In them close tah a kinai tah in khuman ding. Pathen thulhuhna dungjuia cha lou ding pa hi amahon, ana neilou jeh uva ana pah mong ahi. Chule achaina kahin sei nom chu ipi ham tile, Bible in i Pathen i hounauva hi, i jungkho ngai, i tahsan pau hi na. jung kho ding, chutia chu i kipanau hi khangtou peh cheh ding ti chu. Khangtou ding, hichu khantouna pa ahi na. Chule, chutabanga chu i tahsan kibahpi lou ho toh kichen to lou ding tia kithupi ahin, hinkho nom i manna diu le Pathen houna a eitilkhou theina pang ahi ti chu. Na, hia chu, nahou, natahsan kibahpi lou toh kitimat hih in tin jong na, Corinth langa sei. Hiche chu ahi, tahsan kitimat, tahsan bei ho toh kichen to kiti hi Bible a phal a, phal lou himhim ahi, ti pa chu ahi. Kakipah e, Pathen in phatthei boh peh tauhen. Amen. Kipa umin, loite ho a konin, lesson hi aban neicha in ngailha tauvin. Tunia hi keima toh in vetkhom diu chu ahile Tuesday lesson chu ahung hi in. Hichu ipi ham itile Ezra in alethuhna ti chu ahung hi in ahi. Tuchung i topic u hi ivet na ahile, imadang thil ahipoi, kichenna chungchang hi nasatah in akoi in na. Hia chu avel a in vet kit ding chu hichu ahi kit in ahi. Hiche kichenna chungchang a thulhuhna semna chih theilou jeh in, Israel chate hin nasatah in Pathen a kona lamvaina iti ham, gamlhahna ana tu in. Hiche laitah hin reformer dingin, lhagao le tahsa a semthah dingin Pathen in lamkai ni ahin tungdoh. Hiche chu koi ho ham, koi ham ti ahile, hetthei dingin Ezra le Nehemiah tuchunga lekhabu isim teni na, ama teni ahi in ahi. Hiche teni hin iti panla hon ham ti hi ina vetkhom diu ahi in. Vetsahna dingin Nehemiah bung 13 chang 1 na ivet na ahile, Israel chate hin namchom mi ho toh akichen uva, Pathen dei banga, Pathen thu banga umlou chu, akimu pei jeng in ahi. Ahi kit na le Ezra lekhabu, Ezra bung 9 na ivet kit na ahile, hiche mama chu aum kit na. Athusim hi ani hon hon in Ezra lekhabu a toh Nehemiah lekhabu hi, akibang hiu hiu in aum jing kei in ahi. Hia chu Ezra le Nehemiah hin kichenna chungchang a iti panla hon ham. Vetsahna dingin, introduction le Sunday lesson a hin Evangelist John eiseipeh tauvin. Ama hin asei chu ipi ham. Nehemiah hin hiche kichenna chungchang a hi ipi ti panla ham lamkai Nehemiah hin. Asam a kai a, avoh a, hitia nasatah a thulhuhna hi asem ahi. Aban le hitin, aban, ina sei kit uvin. Nehemiah hi iti aphoh ham ti hi Evangelist Henry a konin ina ngailha kit uvin. Tua chu Ezra lamkai khat pa hi, Nehemiah masang jep a pa hin ipi ti vainom ham ti hi ina vetchen diu ahi nahi. Ezra bung 9 chang 1 na chang 2 na ivet na ahile, Ezra koma hin thu khat ahung lhung in ahi. Hiche thu hung lhung chu hou lamkai ho a kon ahipoi, civil lamkai ho na, governor lam ho a kona, nam lamkai ho a kona hung lhung ahi. Amaho hin ipi asei u ham itile, Israel chate hi, Pathen houlou milim ho toh kichentona hi anga deh pouve Israel chate hin ti hi, nam lamkai ho a konin ahung lhung in ahi. Hichu bailam tah a ivet thei u chu ipi ham, mu thei khat chu ipi ham itile, Pathen thu ahe uve ti akilang in ahi. Amen. Na, Pathen thu helou hen lang, Mosi lekhabu ho, Pathen thu ana helou hen lang hile, namchom mi ho toh kichen hi akhoh poi ti alung uva um ding ahi. Ahinla het jeh uvin hin Israel chate hi separate ati na English pao hin, achom in aumdoh deh pouve ati na hi. Hiche laiya Ezra in, lekhabu a imu thei u chu ipi ham. Pathen chate hi achom a um ding ihi dan u hi, lekhabu a Pathen thu a pat a kimu thei kit ahi. Ahinla Israel chate hi, milim ho a kona chom a ana umlou. Pathen nam lhen chom ahinau le, Pathen mithengte ahinau hi, Pathen cha ahinau hi, ana sat lou jeh uvin, suh a aum jeh uvin, suhgenthei na um jeh uvin ahi na. Hiche chungchang a hi Ellen G. White in, Prophets and Kings a hi ana jih na hitin ana jih na hi. Israel chate in ibola suhgenthei na atho uva, suh a kai a um uva, Babylon a sohchang u ham ti hi Ellen G. White ana sut na hin. Ipi ti kholou ding ham itile, hitin asei na hi. Amaho hinkho ivet na hile, namdang mi ho toh chenkhom a, nehkhom a, donkhom a, kichentoi khohsahna neilou jeh uva hi, chonsetna lhu leilei u ahi. Pathen a kona gam vahmang jeh u ahi, tin asei na. Atahbeh in, Ezra bung 9 chang 9 na ivet na hile, hiti hin asei na hi. Keiho hi suh in ka um uve, ahinla Pakai nangin neidalha pouve atin na. Asei chu ipi ham. Nangin Persia lengpa hi alungthim nakhel pen, keiho chunga hin ngailutna einei pen ahi ati na hi. Ivet na hile, Ezra lamkai pa hin hiche lekhabu ana sutna ahin, ana kisutna ahin. Ama jong ho jong hin, Babylon bana Medo Persia, Persia lengpa hin achung uva, Pathen na ahin toh dan na. Pathen in Persia lengpa kona ana hin toh dan ho record aum thei na hi. Hiche a imu thei khat chu ipi ham? Trace back iti ram. Inung khol kit na hile, hiche ho jouse kimu thei kit ahi. Pathen mite hi Pathen achom a um ding ana hi lam pa hi, ana haimil ji teng le Pathen a konin ana gamlha jiuvin. Hiche aban le, bailam tah mu thei kit khat chu, Ezra bung 9 na ivet na hile, Ezra in lamkai ahina dol a hi, hiche tobang amite lhahsamna chu iti atilkhou va, ahilou iti pan alah ham, iti lethuhna abol ham, iti respond ape ham ti hi akimu thei nahi, Ezra bung 9 na hi. Hiche lai hin Ezra hin, Nehemiah tobang hin, ama hin amite hi asugenthei poi, ahinla ana ngol e atin. Ana ngol in, asongkhol abot keh jengin na, sun nilhum keh in ataovin, hitin akihambol e atin ahi. Hiche hi lamkai khat hina dol a hin, lhagao lama sun thei khat tah ahin na. Amite hin, apon, alamkai hina dol a, apon ana pa chu amite hin hetpi hijongle, Pathen ana hetpi keu keu kit nahi. Ahinla nilhah lang ahung hi phat in, sun nilhum keh a Pathen koma ataova bu angol a, nilhah lang chan ahung hi phat in, amite Israel chate ahung kikhom kit uvin, Pathen koma hin, Ezra lamkai na noiya pan Pathen koma hin chonset ahin phong uve atin ahi. Hiche lai hin, ilungthim chang uva Ezra kamcheng hi ahung kilang in na. Pakai, mi chonse kahiuve. Namasanga kun ding, ding ding le hi ding jong kalhing jou pouve ahin tan na. Hichun Ezra in hitin, achang akichaina langa asei in. Keihon kachonset nauvin angsong kaphong uve, atin ahi. Chule namasanga dinna dingin jong thuneina imacha kanei pouve, atin ahi. Hichun ipi vetsah ham tile, Pathen, mihem ho chonse ihiuvin, mi chonse ihiuvin. Ahinla ichonset nau hi Pathen koma iche teng le phon confession hi aum ji angai ahi. Pathen lungdei chu ipi ham? Bu ngol a, tao a, ichonset nau phon a, Pakai namasanga ding dinga jong lhinglou kahi ti pa chu ahin ahi. Bailam tah in achaina dingin summary khat kabol nom in hiche lai hin na. Ipi ham itile, Israel te hinkho hi Canaan gam a ajot nau chu gasei u le. Canaan gam alut masang uva Pathen in training ipi dong apeh ham, lhagao tahsa na. Tahsa lama thenna hinkho, etthah ding dan, bu neh ding dan, ahilou le chunga ho, ahan ho ja ding dan, chun gei ahi, ajil sai. Aban le, chonneina tampi apen, Ten Commandment ho ahin pen, hitia hi lhagao a pilhing tah a aum phat le, Canaan gam lut thei ding Pathen ana sem in ahi. Hichu Pathen agam tep gam chu ahi. Hiche tobang ma chu tua jong hi, eiho jong lhagao lam, vangam a, vangam jona kalsong ihiuvin. Hiche lai hin Pathen chate hi, Pathen angsung ibeh nauva hin, nitin a hi, thenna hinkho, thenna hinkho kibang ahi. Ezra le Nehemiah lekhabu ijil nauva kona imu thei chu ipi ham? Pathen in amasa penpen in houin chu adin, asei ding, adinsah in. Aban le khopi ahin sen, amite ahin semin, achaina hi abol chu ipi ham? Thenna hinkho, namdang Pathen houlou toh kichen ahi. A last a final pen ahin bol in, alekhabu a ijil dungjuiyin ahi na. Hijeh chun achaina pen a hi Ezra le Nehemiah in boina atoh chu ipi ham? Amite milim ho toh kichen tona a suhthengna pa chu ahi. Hiche hi thil hahsa tah khat ahin, ahinla Pathen panpina jal a ana jou uve ti hi, achom tah a kahin sei thei kit in ti kakipah e. Amen. Kipa umin, Gollhang Evangelist Kaboi a konin, Ezra in itobanga lethuhna ana pe em ti chu kichen tah le ngainom um tah in neiseidoh peh uvin. Ahile tuin, Wednesday lesson a hin Ezra Acts atin, Ezra natoh chungchang hi ana ve tauve na. Hiche hin seikhom diu ahi. Ahile hitobang phat lai hi Ezra in itobang na ana toh em ti chomcha, loi le pai hoa kona ana ngai tauvin, ana seikhom tauve. Chulai hi gavet thei ding chun Wednesday a chun a discussion ahi jeh chun gaseikhom tin. Ezra bung 10 hoa ivet na le, iti Ezra in lamkai hina chu hiche ho tobang intermarriage kichen tona hi ipi ti aman maito em ti chungchang ahin. Ivet na le, hiche lai hin nasatah in lhenchilna anei tan na. Ajeh chu Tuesday lesson a ijil tobang chun, ipi ham amite numeite hin, amilim doi ho chu dalhah ding agot lou ahi ti chu, alung u tah ahi ti chu. Hiche a chu ama hin, hiche hi khenchilna, sepchilna hi anei ding ahitah jeh hin aman ipi ti ahin bol em tile, foreign numei ho ti chu ipi ham, namdang numei akichenpi ho chu, aji ho chu asolmang tai ti chu. Na, asolmang tai in chule, apasal ho chun hiche chu, hitobang tohgon anei ho chu, aphalpin kinoptona anei uve ti thum akimu in na. Chule lai ga ven ahile, hiche a chun mi li tilou chu, na Ezra bung 10 chang 15 hin kimu in. Hichun Jews te chun ajite ho soldoh ding kiti hi amahon kitepna anei uvin. Chule hiche soldohna suhthengna chu lha thum jen hi alut in ti chu. Lha thum lang hin akisep tin ana lut in. Hia chun, mi pasal 111 in Jews te chun na aji ho asoldoh uve ti chu. Asoldoh uvin chulai a lunglum tah khat chu ipi ham tile, Ezra bung 10 chang 44 a sei ven ahile. Hiche amaho hung kikhen diu tah chu. Ahung kikhen uva le, cha nei kom tai na, kimu dungjui chun, cha le nao nei kom ta, cha te chu ipi ti hinkho man ta diu na. I ngaito a le. Ajeh chu, ajo a, dong in sei ta ding ka tahsan in. Achate ho chun, pao, Jews pao la hetalou na. Achate ho chu Jews pao, Hebrew pao hetalou, tahi pao kiheto talou. Chu chu Pathen in nasatah a ani dou jong chu, chu chom tale, milim ho, ahi kit nalai jeh u chu. Na mixed marriage kiti, hitabang kichen to, kihel to pa hi nasatah in, Pathen mite, hi Nehemiah phat lai ani um in, Ezra phat lai na, ani um in. Hichun, amaho chun, tulai khang a dinga chu ka ngaito a le, thil hithei thim hilou chu na. Hithei thil toh kilou lou chu. Ahivang a chu ipi ham tile, hiche lai a hi, hilai condition, context a vet dinga chu, keima het dan hile. Nehemiah in, anam mite asemphat ding agot jeh a hitabang a hi, divorce kiti kikhenna jong hi na. Amite ana sep chu, na, alungtah jeh uva ana bol dan ka lai in, nangho ipi ti nagel nom te hin na. Kipa um in na, ahile. Thu khat dong ing kati. Hiche lai hi akilhen chil lai. Jewish pasal mi ijat tobang jilhen chil lai ana nei am? Ga sei khom leu na. 111 dan ka he. 111. Hin jilhen chilna nei uvin. Ahile hiche ana nungsol ta ve na. Numei ten pasal dang ho kichenpi, pasal ho nung che ding tina ahi ta na. Kikhen diu tina ahi ta. Khen diu. Ahilou Israel pasal ho, midang ho, numei ho kichenpi chu, ahin va kilei kidei ta. Hiche akikhansah nauva hi, ajite ho meimei adau ham, ahilou ahile, hiche acha le naote ho adau ham, ti seikhom leu hen kanom in na. Hiche le nia chun, Bible phong ta ve. Ezra bung 13na, Ezra bung 10na kati so na. Ezra bung 10 chang 44na chu sim ta ve. Na, Evangelist neo khong sim le phan te na. Ezra bung 10 chang 44na chu in sim a. 44. 44. Achaina pen chu te. Last verse. Mi ijat hin jatdang numei akichenpi uvin, ajiteu chu achate pumin adalsuh hel uve. Amen. Mi hijat a kichenpi chu ajiteu keu ada poi ti chu na. Achateu jong adai ti hi Ezra hin nasatah a hitabang na hi ana toh hi. Ezra ninung a, lamkai khat chu ahi na. Ahile hiche hin ipi jildoh thei ham, mudoh thei ham ti teng le. Pathen in tunia naji, mihem chun iji neina, mihem kho in, aji nei so seidan dungjuiyin observation a mu lai chun, iji kingai pen e tiu chu na. Hinla kona moral lesson la kala nom hi chu ipi ham tile. Tunia nangai pen, nachonsetna napui jing chu ipi ham ti chu nada ngai nei. Ezra te, Nehemiah te phat lai in, angai pen u nitina chonsetna pui jing kei chu aji le achateu chu ana hi, hia chu adau mo e na. Kikhopna le nei thei, nei thei talou na. Hiche chu. Hiche a chu tunia nang le kei naji banga nangai leiset chunga chonsetna napui jing kei chu nada ngai na. Atu tilou a le gam loupi chu ichan thei lou ding ti. Amen. Kakipah in aban na chal kan hitin. Tua hi Thursday lesson ina lut diu ahiuve. Thupi chu hile tulai kichenna kakiti. Thil ijakai hi Pathen in agel thupi cheh nai. Ahinla, agel thupi pentah chu ipi ham ti ahile, kichenna kiti hi ahin ahi. Hiche Pathen in agel thupi pentah thil ahi jeh ahi, tu khanga eiho in jong hiche hi igel thupi kit diu chu ahin ahi. Hiche kichenna kigel thupi lou jeh ahi, mi tamtah ijat lam uva hitam ti jong hi. Chu tuni phat tah hi, i lesson min eihil dungjui uva hi igel kit ding akidei in ahi. Amen. Ateng le aban na chal kit hite. Hiche ji chungchang a hin ken kasei nom chu ipi ham tile, ji hi taona puma, ikichenpi ding nu ham, pa ham chu ingaito u ngai, jin jong kadei in na. Ajeh chu mi tamtah hin, kichen hi, koi hi kaji ding hi a, koi hi kajipa ding ham ti hi ngaitona umlou jeh hin, mi tampi in chihilna anei in hi. Ngaito aphatchomna example khat hin pe leng. Gamdang America a hin, Uncle Bill kiti khat hi mi khat aum in. Amapa chun ipi asei em ti ahile, kei hin gollhang khat hina in, ji chu kanei nom in. Ahinla keima in, koi hi kichenpi leng kaji dingin apha dem ti hi kahet lou jeh in kalunga ngaitona kanei in. Hijeh a chun, jan khat hi thingphung noi a hin khovah kei in dilsun kataovin Pathen kadong e. Hiche Pathen kadohna a chun thulhuhna hoitah in kasem in, hiche a chun thulhuhna a chun Pathen kakoi e ti. Na Pathen kapansah e ti. Hiche chu, hitia chu kum tampi tah lang, kum 3 lang hitin kataove ti ahi. Amapa hin kum 3 katao jou lang hi ipi ti tam ati ahile, nungah hoitah khat le phatah khat hi Pathen in eihin pe tai ati na. Hiche chu, thulhuhna hoitah asem le kichen ding hi, hoitah a ngaito jeh ahi ti chu kaseidoh nom in na. Hiche bang a chu tua jong eiho dingin jong chance hoitah um in, nungah gollhang ho dingin jong. Tua hi Pathen kengbul a nataova, hoitah a thulhuhna nasem a, hiche thulhuhna nasemna a chu Pathen najaosah teitei a ahile, napansah poupou va ahi ahile, hoitah a naji, ji hoi ji pha nakimu ding ahi ti chu kaseipeh nom in ahi. Vetsahna in jong tu veleu hen. Tua hi, houbung hin itahsan kibahpi lou toh ikichen jeh uva itobang boina igamsung uva soh ham ti jong hi, alen aneo in hetsoh kei dingin katahsan in ahi. Hia chu tua hi, hiche Sabbath School lesson a kona ijildoh diu kadei chu ipi ham ti ahile, ni nunung a, phat masa a tahsan kibahpi lou toh kicheng hon itobang a boina ana toh ham. Hiche boina ana toh tobang uva chu tunia nang le kei itoh louna ding uva tunia hi ikihil u ahi ti jong chu kaseidoh nom e. Amen. Hia chu tunia hi deilhenna, dihlou ana kisem khah u jongle Pathen in eidalha pouve. Ahinla, tua phat hoitah kiti le, tua nungah gollhang ho dinga chance hoi pentah chu ipi ham ti ahile, phat inei nalai uve, hoitah Pathen kom ibel uva, hoitah iji ding pa ham, iji ding nu ham ithum uva ahile, kineosah tah a, hitia chu Pathen a ngaikun uva ahile, Pathen in eipeh diu ahi ti chu, hiche chu isuhmil lou diuvin kadei in ahi. Amen. Sei ding tampi aumin, ahinla, tuni in hichan chun hin ngang kati, kakipah e. Kipa umin, Evangelist Seiboi a konin, tulai kichen chungchang ngainom um tah le, kichehsel in hin sempeh uvin. Thu khat kasei nom in. Tulai a hi ibola, kichenna hi, hibang sia mi hi, hapta khat, lha khat, kum khat lhinglou a hitobang a kikhen ham, tia le hin, ahol dan pa dungjui ahi na. Nahol sotna, nathum sotna ahile, nakichen sot ding. Amavang, ahol dan pa hi kisuh lou ahile, kichen hi alhum ji pon ahi. Hi, ibola kasei ham tia le, ji hol dan kiti hi Bible a kona chu hin vetna le, tua mi khat asei ma bang hihen lang, adang le, hiche laiya Israel lekhabun asei ma bang, atao puma hol ahi na. Ahinla, ibola tulai kikhentelna, chomlou chomlou soh ham tia, mi tamtah in ji kiti hi, Pakai pa dong louvin, asem pa dong louvin, Facebook a ahol louvin, WhatsApp a ahol louvin, contact number a ahol louvin ahile, ahung kisuhto teng ule, hiche chu alhou ji pon ahi na. Hia chu khangdongte eiho jouse dinga chu nu le pate dinga Nehemiah Israel nu le pate counseling abol in, hitobang kichen khelna Israel chaten midang ajotnau, nachaten midang kichenpiu hi koima angoh pon lamkai ho chun. Nachateu ati chu na. Nachateu ti le, achate chu amaho ahipoi, anu le pa amaho ahi. Nu le pan nasatah a pan lah ding ahi ti hi ijildoh thei uvin ahi. Seina dingin, hitin sei kit kate. Kichen chungchang hi, ibola nasatah a Pathen in hitobanga akhohsah ahilouleh, hiche lekhabu hung kijil ham ti ahile, eiho hi ji nei ding te ihiuvin ahi. Tahsa kichenna jong, tahsan kibahpi, eisempa kihetpi ho toh kichen ding o. Chukit teng le hin, hiche lhagao a ji nei ding te hi kit uvin na. Christa toh kicheng ding hi kit uvin ahi. Hia chu Christa toh kicheng ding te chun hiche leiset a imacha hilou, chonsetna eikai ho, ingailut pen ho chu idalhah uva, Christa ibel joh diu ahi ti hi, tu chunga Sabbath School simmun chun eikou thupi nom pen ho chu ahi. Hichun angai jouse ibonchauvin Pathen in iboncha cheh diuvin phatthei boh kit tauhen.